Kadaga bwe yagwire n'Abaganda kyabalumye nga tibadheema kugegenga. Kati ba MP ab'e Busoga abaalonze esaidi ere tukole tutya ye? Nze mpakana bade abalimbalimba era n'obusente. Wangi! Eeh Kadaga wange eeh. Ekituufu nakwaye ki ekiyinza okusuulisa Busoga eno obutatuwulira? Sooka olinde mmale okunizaaku. Ok maliriza kati obaire okoba ki ye? Ah! Ebusoga amazima gali nti twaba ki ye? Abasoga twaba ki? Kati olibuuza ze zeena ndidye ndidye ekitusumbuwa. Kinumya omutwe. Ate muto gwonka ndiwulira nga ndikwenda n'okulambaalayo. Munene adhikase okuva eido nga dhidhembye. Nadala Abasoga, ebisolo by'Abasoga. Owuwo mwene. Ow'eruyi yaakusingira owuwo. Ekyo tiwandikyogeire oba olisosola amawanga. Ndwire naayogera. Ah, Gen Megadi, tugume. Ekirungi n'ono yena mulamu. Aidye atya ye? Wena leka. Wama iwe yalyaku emere ye yali etya ye? Kati ekyabadheemya emere kiki kyenekyene? Kabiri ani gw'oli koba mwene wo? Gen ali koba ani? Tondhirukiza Kadaga takaali mwene wo. Tulirire ghalala. Iye endira eyo gy'oli kulira oli oti kabiri oli kulira afiire. Kyusa ku ndira.